Takulandirani ku uthenga wabwino ndi wokoma kuposa momwe muganizira. Mutu 13, Temberero la chilamulo. Agalatiya 3 verse 13 timawerenga kuti Yesu adatenga temberero la chilamulo kuti atiwombole. Kuli temberero ili la chilamulo ndi chiyani? Mu Miyambo 28 verse 9 akuti, wotembenuza khutu lake kuti asamve chilamulo, ngakhale pemphero lake lidzakhala lonyasa. Miyambo 28 verse 9. Kodi izi zikutanthauza chiyani? Chonyasa ndi chiyani? Chonyasa ndi chinthu chonyasa kwambiri. Ndi chinthu chomwe munthu amachiona chosaloledwa. Mu dictionary ya Webster New World imalongosola chinthu chonyasa kukhala chilichonse choyipa. Munthu amene amatseka makutu ake ku zonena za chilamulo cha Mulungu amabweretsa chotchinga chachikulu pakati pa iye ndi Mulungu. Ngakhale pemphero lake limakhala lonyasa. Ngati pemphero lake ndi lonyasa, nanga munthuyo mwini? Izi zimatipatsa chidziwitso chomwe chimathandiza kumvetsetsa tanthauzo la temberero la chilamulo. Temberero la chilamulo limadza pa munthu akaliphwanya. Agalatiya 3 verse 10 akuti, wotembereredwa ali yense wosapitirira mu zonse zolembedwa m'buku la chilamulo kuzichita. Agalatiya 3 verse 10. Ndi iwo amene sachita zonse zimene chilamulo chimanena ndi otembereredwa. Kuti apewe temberero la chilamulo, munthu ayenera kuchita mwamtheradi zonse zomwe lamulo likunena. Koma monga Yakobo akutiuzira, ngati alakwira pa mfundo imodzi, ali ndi milandu pa zonse. Palibe munthu kupatula Khristu amene anasungabe malamulo mwangwiro. Palibe aliyense wa ife amene adapitirizabe mu zinthu zonse zomwe zinalamulidwa mu chilamulo. Choncho temberero la chilamulo linali pa anthu onse, temberero limene tinakhala nalo chifukwa chosamvera ndi kupatuka ku chilamulo. Adamu ndiye amene anayambisa temberero limeneli kwa anthu ndipo anayika mtundu wonse pansi pake. Pa Genesis 2 verse 17, Mulungu anachenjeza Adamu ndi Hava. Anawauza momveka bwino zimene zidzachitike ngati atadya za mtengo wodziwitsa chabwino ndi choyipa. Koma mtengo wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa usadye umenewo, pakuti tsiku lomwe udzadya umenewo udzafa ndithu. Genesis 2 verse 17. Lingaliro lofala ndi lakuti pamene Mulungu anauza Adamu ndi Hava kuti azafa ngati atadya chipatsocho, iye anali kubweretsa temberero pa iwo. Koma tizikumbukira mfundo imene takhazikitsa kale yakuti Mulungu satemberera aliyense. Chomwe timachiona ngati temberero kumbali ya Mulungu ndi kulosera kwake kwa zomwe zidzachitike monga zotsatira za zosankha ndi machitidwe a munthu. Pamene Mulungu ananena kuti mukadya mudzafa ndithu, sanali kunena kuti ngati mudya ndidzakuphani. Ayi ndithu, iye anali kunena kuti ngati mutenga chipatsocho mubweretsa china chake mu zochitika zanu chimene chidzakuphani. Anawachenjeza mwachikondi, koma iwo anati, sitikuganiza kuti mukunena zoona. Njoka imeneyi ikuoneka kuti ikumvetsa bwino zimene zikuchitika kuno. Mwa ichi iwo anakana uphungu wa Mulungu natenga chipatsocho. Koma Mulungu sakhala pamene sakufunidwa. Nthawi imene Adamu mwadala anasankha mwadala kuti sakufuna Mulungu, Mulungu ayenera kupatukana ndi Adamu. Mulungu anayenera kulola Adamu kukhala ndi ufulu ndipo anayenera kulemekeza chosankha chake. Adamu anasankha kulekana ndi Mulungu. Muchikhalidwe ichi palibe china koma imfa, imfa ya kuthupi ndi ya uzimu. Ili ndi temberero la chilamulo, temberero limene limabwera chifukwa chokana Mulungu, loonekera mwakusamvera lamulo lake. Nzoona kuti Adamu sanafe tsiku lomwelo, koma zimenezi zinali chabe chifukwa chakuti nthawi imene anachimwa, Khristu anatenga chiweruzo chake ndi kulonjeza kuti adzafa m'malo mwake. Nthawi yomweyo anayamba kupindula ndi nsembe ya Khristu, ngakhale kuti Khristu anali asanafe. Baibulo limatiuza kuti Yesu Khristu ndi mwana wophedwa kuchokera ku maziko a dziko, Chivumbulutso 13 verse 8. Chifukwa chisomo chinalowererapo nthawi yomweyo Ndi zovuta kwa ambiri a ife kuti timvetsetse zomwe munthu adazibweretsera tsiku limenelo. Koma ngati titenge sitepe zaka zingapo mtsogolo ndi kulingalira za mkhalidwe umene udzakhalapo pamene kuyesedwa kutha ndi mzimu wa Mulungu utachotsedwa pa dziko lapansi, tidzapeza chithunzithunzi chabwinoko cha kumene munthu anayeneradi kukhala. Baibulo limanena za anthu pa nthawiyo kuti iwo adachitira mwano Mulungu wakumwamba chifukwa cha zowawa zawo ndi zilonda zawo, ndipo sanalape ntchito zawo. Chivumbulutso 16 verse 11. Nchifukwa chiyani sakulapa? Ndi chifukwa chakuti mzimu wa Mulungu udzakhala utachoka pa dziko lapansi. Popanda Mulungu sangathe kulapa. Iwo alibe chikhumbo chakutembenukira kwa Mulungu. Miyezo yawo yatsekedwa. Alibe phindu, alibe chisomo, alibe kuwunika kuchokera kwa Mulungu, ndipo sangathe kutembenukira kwa Mulungu. Anthu amene adutsa mzikwangwani zisanu ndi ziwiri zomaliza adzapeza tanthauzo la kukhala pansi pa temberero. Adzafunafuna imfa ndipo sadzafa, chifukwa Khristu sadzayimanso pakati pa munthu ndi zotsatira zonse za temberero. Apa ndi pamene Adamu ndi Hava anayenera kukhala tsiku limenelo. Izi ndi zomwe adasankha, koma Mulungu anapitiriza kubweretsa madalitso kwa anthu chifukwa Khristu analowererapo pa tsikulo. Mulungu yekha ndiye wabwino. Pa Mateyu 19 verse 17 timapeza chimene ndimachiona kukhala maziko oyamba a chikhulupiriro cha Chikhristu. Izi ndi zomwe Yesu akutiuza: palibe wabwino koma mmodzi, ndiye Mulungu. Mateyu 19 verse 17. Choonadi ichi chikubwerezedwanso pa Chivumbulutso 15 verse 4 pamene akunena za Mulungu: inu nokha ndinu oyera. Chivumbulutso 15 verse 4. Mawu akuti nokha akutanthauza kuti palibenso wina. Palibe wina wabwino, inde palibe mmodzi, koma Mulungu. Mulungu yekha ndiye wabwino. Choonadi china chimangobwera kuchokera ku choonadi chachikulu ichi. Mfundo yake ndi malo aliwonse mchilengedwe chonse pamene pali zabwino, tingakhale otsimikiza kuti kukhalapo kwa Mulungu kulipo. Munthu akapeza zabwinodi, amapezadi kukhalapo kwa Mulungu. Ngati munthu adatha kupeza zabwino kunja kwa Mulungu, ndiye kuti pali Mulungu wopitirira mmodzi, chifukwa Mulungu yekha ndi wabwino. Iyi ndi mfundo yofunika kwambiri, ndipo ngati sitimvetsetsa izi, palibe chomwe timakhulupirira chokhudza chilungamo chomwe chingakhale cholondola. Uwu ndi umodzi mwa miyala ya maziko. Sitingapeze ubwino kwina kulikonse kupatula kwa Mulungu. Choncho pachiyambi Mulungu analenga chilengedwe chonse ndipo chinali chabwino. Analenga dziko ndipo zonse zinali zabwino kwambiri. Ndiyeno kodi tingafike pa mfundo yotani? Tinganene kuti chilengedwe chonsechi chinadzazidwa ndi kukhalapo kwa Mulungu wabwino. Nzoonekeratu kuti Mulungu anakonza dziko lapansili kuti lizionetsera iye mwini. Iye anapanga kukhala malo amene moyo wake udzaonekera. Kuonjezera pa zimenezi, kuti zamoyo za nzeru zinayenera kukhala malo okhalamo Mulungu wamoyo. Matupi awo anayenera kukhala akachisi momwe iye akanakhalamo ndi kudzionetsera yekha. Limenelo ndiye dongosolo limene Mulungu anali kuganiza pamene ankalenga dziko lapansi ndi kulilenga. Mu nthawi imeneyi zonse zinali zabwino. Koma Lusifala anabweretsa china chake mchilengedwe chimene sichinaphatikizidwe mu dongosolo loyambirira. Kwa nthawi yoyamba, Lusifala anagawa chilengedwe kukhala pawiri. Sikunali kugawika mwakuthupi, kunali kugawika kwa malingaliro. Lusifala anayambitsa mfundo yakuti nzotheka kukhala ndi moyo wabwino popanda Mulungu. Monga tikuwerenga m'buku la Genesis, Satana ananena kwa mkaziyo pomasulira mawu, Mulungu sakunena zoona. Mulungu akudziwa kuti mukadya za mtengowo tsiku limenelo mudzakhala ngati Mulungu. Chinthu chofunika kwambiri chimene Mulungu anabweretsa m'miyoyo yawo chinali chakuti iwo anali abwino. Koma kwenikweni Satana anali kuwauza kuti simufunikira Mulungu kuti mukhale wabwino. Zomwe mukufunikira ndi kudziwa chabwino ndi cholakwika. Ngati mudziwa zabwino ndi zoyipa, izi zidzakupangitsani kukhala ngati Mulungu. Mchenicheni iye anali kusonyeza kuti Cholinga chachikulu cha Mulungu ndicho kupereka chidziwitso cha makhalidwe abwino, ndi kuti ngati munthu amvetsetsa chabwino ndi choyipa, ndiye kuti Mulungu amakhala wopanda ntchito. Chiphunzitso cholakwika chimenechi ndicho gwero la zipembedzo zonse zonyenga pa dziko lapansili. Chipembedzo chilichonse chonyenga chimamanga mfundo yakuti ngati muli ndi maphunziro abwino amakhalidwe abwino, muli ndi zida zoti muzichita bwino. Koma Mulungu yekha ndiye wabwino, ndipo popanda Mulungu ife sitingathe kuchita kanthu. Kuti achite zabwino, moyo wa munthu ayenera kukhala wogwirizana ndi moyo wa Mulungu. Choncho munthu amene wayamba kufunafuna chilungamo ayenera kuyamba kufunafuna Mulungu, ndipo nkupusa kufunafuna zimenezi mwa iye mwini. Munthu amene amafuna kuchita zabwino mwa iye yekha adzapeza bodza, chinthu chimene chingakhale chooneka ngati cholungama koma chili chonyenga cha Satana. Temberero lilowa. Chilengedwe chinasintha Satana atayambisa mfundo zake zatsopano. Satana anayambisa chinthu chotchedwa choyipa chimene chinagawanitsa chilengedwe kukhala pawiri. Tsopano panali njira ziwiri za moyo m'chilengedwe chonse. Kumbali imodzi kunali moyo wodzazidwa ndi kukhalapo wa Mulungu mmene zonse zinali zabwino. Kumbali ina kunali moyo wolekanitsidwa ndi Mulungu mmene mulibe chabwino ndipo zonse zinali zoyipa. Tikumbukire kuti tikamakamba za kugawanikaku sikunali kugawanika mwakuthupi. Chinthu chachikulu chimene chinagawanitsa mbali imodzi kuchokera ku inzake chinali chinthu cha moyo wa Mulungu. Kulikonse kumene kunali zabwino kunali moyo wa Mulungu, koma mbali inayo kunalibe moyo wa Mulungu. Iwo amene alipo ali akufa kale mu zolakwa ndi machimo. Iwo ndi achithupithupi, ndipo malingaliro athupi ndi udani ndi Mulungu. Sagonjera ku lamulo la Mulungu ndipo sakhoza kutero. Tingathe kumvetsa kuti munthu amene walekanitsidwa kotheratu ndi Mulungu sali woyipa kwenikweni. Iye ndi woyipa kotheratu, pakuti palibe chabwino popanda Mulungu. Momwemonso munthu amene ali wogwirizana kwathunthu ndi Mulungu adzakhala munthu wabwino kotheratu, monga momwe Adamu analili pachiyambi, pakuti mwa Mulungu mulibe choyipa. Poyamba munthu anali kumbali imodzi ndi Mulungu, pamene zonse zinali zabwino, pamene Lusifala ndi angelo ake anali mbali ina, pamene zonse zinali zoyipa ndipo panalibe chabwino. Koma pamene Adamu anasankha kukana Mulungu, anadzisamutsira yekha kupita kumene Satana anali, kumbali popanda Mulungu. Motero Adamu anabweretsa umunthu pansi pa temberero, temberero lolekanitsidwa ndi Mulungu. Kuwala kwa chiyembekezo. Tiyeni tiyang'ane pa umunthu kwa kamphindi monga momwe zinakhalira Khristu akanapanda kulowererapo. Tiyenera kuchita zimenezi ngati tikufuna kumvetsetsadi zimene Khristu anachita. Pamene munthu anachoka kumbali yabwino kupita kumbali yoyipa, chotulukapo chachibadwa chidzakhala chakuti ana ake onse adzabadwira kumbali yoyipayo, olekanitsidwa ndi Mulungu ndi opanda mzimu wake. Zotsatira za zochita zake zidzakhudza mbadwa zake. Iwo adzabadwira mu temberero. Kodi temberero limeneli lingaswedwe bwanji? Chabwino, ndi zophweka. Wina wake ayenera kubwerera kumbali inayo. Wina amayenera kupanga chisankho kuti abwerere kumbali yomwe Mulungu ali. Koma kodi ndi zotheka kuti aliyense asunthe kumanja mbali yoyipa kumbali yabwino? Yankho ndi lakuti ayi. Kulekeranji? Chifukwa chakuti aliyense kumeneko alibe Mulungu, ndipo palibe chisonkhezero chochonderera cha mzimu wa Mulungu, ndipo palibe aliyense popanda Mulungu angasankhe Mulungu kapena njira ya Mulungu. Choncho anthu anali m'mavuto, ndipo Satana ankaona kuti palibe njira yotipulumutsira. Iye anali wotsimikiza kuti tikangovomereza mfundo yake, mfundo yakuziyimira patokha popanda Mulungu, tidzakhala ake mpaka kalekale. Koma pachiyambi pomwe m'mundamo, Mulungu ananena china chake chimene chinamudzaza ndi mantha achilendo. Mulungu adati, ndipo ndidzayika udani pakati pa iwe ndi mkaziyo, ndi pakati pa mbewu yako ndi mbewu yake, ndipo idzalalira mutu wako, ndipo iwe udzalalira chitenene chake. Genesis 3 verse 15. Mulungu analonjeza kuti mbewu ya mkazi idzaphwanya mutu wa njoka. Mutu wa Satana ukuyimira mfundo zake za makhalidwe abwino, nzeru zake ndi maziko amene boma lake lamangidwapo, mfundo yakudziyimira payekha kwa Mulungu ndi kulekanitsidwa ndi Mulungu. Mulungu ananena kuti mbewuyo idzaphwanya mutu wake, ndipo Satana anamva mantha mu mtima mwake chifukwa chakuti ngakhale kuti anali ndi dziko lake ndipo anali atakhazikitsa boma lake, mawu a Mulungu anatanthauza kuti china chake chinali kudzamubweretsera tsoka. Chimene Mulungu anali kunena chinali chakuti padzabwera munthu amene adzaphwanya temberereri.